in 2024, Justice Kenneth Manda put an injunction on Salima Sugar Company, which essentially prevented Salima Sugar Company from doing any transaction. I think it was in billions. It was in billions. It was holding, I've forgotten the amount. There are how many billions, but a lot of billions. To the point where that very fact meant the Salima Sugar Company was not going to be operational because it wouldn't finance its day-to-day activities. It was a time where the country was undergoing a period of struggling to meet the demand for sugar and all other problems that we were facing at that time. And so, it was from this event where all this conversation that has become normalized nationally in Malawi, it erupted, it sort of set the fire. That's where the ball started to roll. That's where the tables were shaking. We had to bang the tables and say, no, Justice Kamangila is corrupt. Let us pray. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Lord Almighty Father, we come before you to thank you for the gift of life, to thank you for the gift of judicial officers. We pray that you help us, that as we discuss judicial officers, may you guide us so that we should be the light to the world, the light to the judiciary, and may we be helpful to the courts. May we become people that are interested to how the least of our society, the most vulnerable, are treated. We pray that each judicial officer should save the people of Malawi, should save the law, should be a judicial officer of the law. We also pray for all the lawyers in Malawi, working in Malawi outside. May you awaken the lawyers. May you awaken the law in them. May you awaken the spirit of service. May you awaken the spirit of justice. May you train the lawyers in Malawi, the lawyers to save, to pursue justice. May they become your soldiers for justice. We pray that our country should arise. We should never be conformed, or we should never be comfortable. We should never normalize injustice that we are currently normalizing. Arise, prophets of justice. Arise, Malawi. We pray all this through Christ the Lord, who lives and lives with you, one God, forever and ever. Amen. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. So, at first, I was planning that we were going to have a conversation, a discussion of the judiciary shameless impunity. But upon reflection, I thought that it's a huge conversation that would take hours and hours to dissect and to sort of bring it out. But on the other side, it's incomplete, because when you're talking about the judiciary, it's one side of the coin. The other side of the coin is lawyers. So I thought that it's best for us to discuss not just judicial officers, but also lawyers, so legal profession. So now we're changing, we're talking about legal professionals' shamelessness or shameless impunity. And these things will connect, will connect. I'll try to summarize. Ndiye sesa kuti zinthu zigambe mwachidule chifukwa ndizazitali koma tikamba zinthu zimofotokoza kuti timve kuti tikamachoka tikhale tili empowered, tikhale anthu amene tikuziwa zimene zikuchitika ndipo zimene tikuyenera kuchita, ndipo ife kwa ine tikhale okhuzika ndi kufuna kutengapo mbali pakusintha dziko lathu, pakusintha mmene zinthu zikuyendera. Chifukwa mmene tinkayamba 2024 muja tinanena kuti dziko la Malawi lili ndi mavuto ambirimbiri, koma vuto lalikulu ndi katangale. Katangale amachitika kuna kulikonse, komano koyenera kuyamba kuthana ndi katangale kuti zinthu zonse ziyende bwino
ndi ku judiciary chifukwa imene iyi ndi mutu wa njoka ya katangale. Chifukwa chake ntonena kuti kwina kulikonse kukachitika katangale kuti tiziwe kapena kuti pakhale accountability, anthu amatengedwa kupita ku court kuti kumene kungathandize kuti anthu akalakwa aziwe kuti ndikalakwa andimanga, ndikalakwa ndiona mavuto, ndikalakwa ntchito indithera chifukwa cha zomwe ndakuba kumene ndabako, katangale amene ndapanga, ziphuphu zimene ndapanga. Koma ngati khoti nalonso lili la katangale ndikuti kumakhala kuti mwatsekereza kuna kulikonse, you have hit the wall, you have nowhere to go, you have hit the court sack, there's no palibe kuthawira. Ndichifukwa chake ena amafuna kunena kuti akufuna kuthawa kutenga bombali mwana corruption sudi ku judiciary kwa kaifanya mali mana ndi judiciary mango liba ndi judiciary issue ndio nena kuti judiciary is very critical to fighting corruption, to ending corruption in Malawi, or at least to minimizing corruption. Because look, yes, we can hear you say corruption is ngati and all that. Komano khani metunena ntonena kuti munthu akapezeka pakakhala umboni kapena kuti kakhala munthu akufufuzidwa pa nkhani ya ukatangale. We need to create a system where munthu chazipangidwa processing system ndipo azimangidwa ndipo azipezeka olakwa. Osati anthu amene akupanga corruption akuchita kuima pa julu panopa kumakhala ngati magaya kumachita kupanga ni challenge. So we will see in this conversation how zafika pa ugalu nkhani imene tikunena muchichewa mwake ikunena kuti kuba katangale kufa katangale sipena umakhala kuphwekesa nkhani ini nduku usizina mtole umene ukuchitika pakati pa maloya ndi anthu amene awena kuweruza milandu. Usizina mtole uchigananga uchigawenga kuba umbava umbanda umene tiutambasula kuti wasanduka part of the system. It has been institutionalized, zasanduka ngati kuti ndizabwino bwino zimene tikuyenera kuti tizitose fati kunena kuti ugalu tasafika pa ugalu tena kuti legal professionals shameless impunity, umbavawo wafika pa ugalu mu legal profession. There's actually a whole system that is supposed to work to bring result your time and the system which yasanduka siyopanga protect. In fact munthu akale uhimba na ndikatangale system imene kwene kuti itese katangale ikukumenya sukuku makunamizira ngati kuthandiza kapena kupanga koma ikufuna kukuthana nawe. So the systems that are meant to protect Malawians have become systems that are ripping off Malawians. It's the same way zimene taona parliament which zimene amayankha minister. Kodi minister of agriculture chino yake ndi chani? Kodi sasa anthu akhale ndi chakudya zotero zo anthu akhale and we say kuti we are agri-based economy. It means kunena kuti chuma cha anthu chimatukuka kuzera mu ulimi. Koma zimene taona parliament zonena kuti kwabera ndithu Malawi chuma kukulisira cha manja mwa anthu ochepa. So the point is systems that are meant to protect Malawians, zinthu zimene kapena nthambi za boma zimene zinayikidwa malamulo kuti ziteteze Malawi zasandukano nthambi zimene zikugwirira Malawi tsiku ndi tsiku ndipo kugwirira Malawi mwankhaza zimene zikubera Malawi ngakhale kochepa kamene ali nako ndikukapereka kwa iwo amene ali ndi zambirimbiri phwamwamwa. Judiciary, legal, maloya. Tiyambe ndi judiciary nkhani ndani yayikulu koma poti zinthu zimayenera kuti tizipange mwa nthawi yake tikuyenera kuti ndizifotokoza mwachidule koma ndimafuna ndiyambe kuti judiciary inapanga mfundo zawo ikunena kuti iwo akamapanga zinthu zawo akufuna kuti azipanga expeditious and impartial justice for kuti azipereka chilango chigamulo kapena kuti chilungamo mwachangu maso mosayang'ana mbali mosakondera. Ntchito yawo paja iwo a judiciary akumakoti ndiwo kutanthauzira komanso kuteteza komanso kuonetsa kuti malamulo aja akugwira ntchito, malamulo akulu a constitution komanso ndi malamulo ena onse amene akuchita koma izi azizipanga mozimira pawokha komanso mosakondera ayi fundo zabwino. So papepa pali bwino ma-core values awo anena kuti integrity, transparency, accountability, responsiveness, teamwork, professionalism. So you see, if you take all these things, tikayang'ana makoti athu kuli integrity kumene kuchako zero. In terms of also when you're talking about zero, so we have to be one integrity. Aliko, kumano, what is coming out from the makoti athu in totality, the face of it
And when you look at the general approach that the courts have taken, there's zero integrity, especially because you talk from the highest point, Supreme Court, kuti chibwana cha Nchombolende, mpaka na pano pabe, Finance Bank versus Reserve Bank of Malawi and the Attorney General and the owner of the Attorney General, decision made just sina trusilu. A month since Sara Rusa kati gamuno gawo kati kamena utika order gawo 1 page. Paka na pano pa sana lembe page gamuno jija. Chibwana. And you see, we are okay. We want to move on. If I say, we're move on. Iniyo anzigamanda, ndi koti lanu, da kuntunda. Adu sanjigamu. Funa tuone kuti mukutijani. Mukuti finance bank yatani. And why should we pay them? I insist unena kuti ndiga uunguza, ndiga aunika malamulo mena maendera. Ndiga zaunika mene nkhani inaendera nkhani Malawi si kwenda kupeleka khodo or one tambala kwa finance bank. Chifukwa chonena zukuti he who comes to equity must come with clean hands. These guys do not have clean hands. Yes, I agree with the understanding and the realization that administrative justice was breached. Section 43 of the Constitution. Since naende pamene ndipo tinalangiza aso kumbuyo. Komano overall justice inachitika pa decision imene akatsala na lemba ku high court. Zaka zingapo zapitazo. Zaka mwina 10 zapitazo. Zimene analemba akatsala. So azikamanda achikopa ndi azinzawo akuvutika kuti alemba zotani. Ndipo akalemba chigamu musachiona chigamu chake zakhachosa mbeka bwinobwino. Tukuyanga naso maso atu yana tiike wake up Malawians, wake up. I keep on doing this because Amalawi timagona kwambiri. Kani ya Amalawi's Hotel ndi Press Trust trust fund, pension trust fund. Timakamba nabwesa zinthu zija, zimakamba ngati tingokokomeza. Ndipo tinali na Attorney General, sizingateke transaction iyi kuchitika Attorney General sali menemu. Ndithu ma activist anatuka, Attorney General sizikubuguza. Lero Malawi society adusa chikalata, chimene chikuonesa kuti Attorney General anali pa sokolo, ndipo kumachita kuti mukatete apapande muonesa, you should deal with these people. You should proceed and deal, blah blah blah. What am I trying to say? Can you finance bankage? Tikati kugona chonchi a register aenda mbali adusa mbali abeza kuti alemba chigamulo ndipo kwatuka matrillion. Even itatuka 1 trillion, even itatuka 100 billion is unacceptable. Sindama zomwe tukena kupereka Malawi. Nechimene chimachitika ntonena kuti Attorney General akhandikati yake my Supreme Court judge maka mkulu wa zonsezi ndi chikopa. Silavu mu chikopa. Akhandi chikati ameneyo ndekuti kuchipani kwa DPP kukhaso chikati munthu amene akuyendesa za kuchipani kukhaso kati anthu ma minister ena ake amene ali voice akhaso ndi makati awo. That's how they do these people. That's how they rape us. Anthu amati panga nkhaza kutibera moteromo. So zimene zizi tikuyena kuti tipange awaken a registrar asapange zawo zachibwana. Asapange, as I said earlier on when you look at the law. Sindikuzowa kuti chichitika nchani, sindikuzowa kuti akufuna kuti panga chipongweni ndani, koma satikwanisa. Whatever the case, we are here. We are here to say. Then unena kuti pamene tikhala chete, pamene tikhala kuti tayiwala zimene zikuchitika. Anthu aja agwirizana ndipo atibera ndalama. Tikuyena kuti tidzuke, tizikhala tili maso, tisagone pankhani ya finance. Lero tikaona ma core values awo za integrity palibepo, za transparency sizikuoneka kuti akulemba chigamulo ndani. Ndasu mkoti anakalipira koti laling'ono mu chigamulo china chimene anapereka unena kuti simungamapereke ka koti order kakang'ono. Zimene zinzopereka chikayiko kwa mtundu wa anthu Amalawi amene akuyena kugwiritsa ntchito makoti kuti china chake sichikuyenda bwino. China chimene ndinganene ndichonena kunena kuti issue ya responsiveness akuoneka kuti makoti akukanika zitu awani maiso awo omwe anazikira mulingo kuti ife akoti tikuyenda tizipanga izi. So akulephera maiso awo omwe mulingo omwe anazikira yoeni za timweki imene kuchitika koko ndi timweki ya mbava, timweki ya asakwi afiti faundu fiti tu umene umachitika ku Supreme Court ufiti kamene kuti mfiti they don't fit, they wizards and witches ndi ma judges aku Supreme Court aku High Court ma Magistrate Court aweruza milandu aku ma court ang'ono kuchitika ufiti wenu ndi umene ujauka usatani kama ndi satanic ndi imene okay, you know
Antuve talipera kuzitenga zinthu kuzika mu context to understand mene moyo mayendera kuyendera. Tikamakamba za satanism, tikamakamba za satanism mutu ndimene amene akubweresa injustice, amene akukomerera azimayi amasiye, azimayi kuti mwina asiyidwa banja lawo latha moti chuma chigawire bwinobwino kweza kuti atengedwa advantage wakukomerera zibamba amene ali ndi chuma kapena wakomerera azimayi chifukwa kuti amene akuza mlandu wamugonaso azimayiyo wampanga chipongwe bambo waluza azimayiyo so wakuoneka kuti wawina wagonedwa wapangidwaso chiwembu pamene ana ku magistrate court ku child justice court sakulandira chigamulo mwenye ya chilungamo sichikutuluka pamene achina Musa John akumangira pamene sana lake pamene boma la Malawi likuyenera kutenga ndalama kupereka kwa anthu amene sana lakwilidwe ndicho linga choti anthu aja akagawane kumbali majaji aja maloya akagawane ndalama zija kumbali. Satanism ndimeneyo because you are basically kubweresa ufumu wa demoni. Ufumu wa demoni uja kumena jani kumena miso. So I want the church should start talking about the Bible in a practical context, in reality. Don't talk about theory. The word of God is practical. Mawu a Mulungu amakhala ogwizana ni moyo watu wa tsiku ndi tsiku. Can the church start talking about real issues? The Bible, we should not be theoretical. Samagambe za kubwera kwa Ambuye Yesu, za salvation, kuti yayi zapita kumwamba. We are supposed to live on earth the way Jesus wants us to live. So when we talk about Satanism, ufiti, ujiganamba, usatana, ndi umene uchitika ku Supreme Court, ndi umene uchitika ku High Court, majaji okubawa, zimene zikuchitika ku makoti, anthu ngati akulephera ana ake a Mulungu, akulephera kupeza chilungamo. Umene ndi usakwiwo, umene ndi ufitiwo, umene ndi uchitsiru, umenewo ndi ukriminal kapena uchigawenga. Andi ngati anthu muli paraize, ngati simuli okwiya, ngati nanso mungoziyang'ana mukukhala nawo mukusanduka part of the kingdom of the devil, mukusanduka part of the kingdom ya Satanism, mukusanduka part of the kingdom ya usatana amene ana masiye azimaye also kapena the weakest sangalandire chilungamo, and we are just watching Malawi izinto kuyenda chilungamo chatani anthu aja system ijanailoka. No, we are meant to become, God is a God of justice, and we are meant to become bringers, kapena unena kuti soldiers. When Jesus says he who amanena kuti tengani mtanda wanu mundisate, what is meant zazima titauza jani amanena kuti whoever wants tatengani mtanda wanu mundisate, it's us coming out and addressing. You see all these lawyers akuona zinthu zikuchitika tikayankhula amwene akufinya nifinya, but you go to church every Sunday, every Saturday, SDA kumeneko Sabbath mayamba nde busy Bible program wana singagwire ntchito Saturday lonse maloya timaziwa maloya utero deal with the issues. God wants you to bring his kingdom. Let akamanya kuti ufumu wanu udze, mulole ufumu wa Mulungu udze. Ufumu wa Mulungu umayamba basi pompano ndimene tikukhalirana anthu. Ndimafuna kukamba mo tambasula za understanding ya za Mulungu, za mawu a Mulungu, za chipembedzo. Chifukwa timaoneka kuti ndife anthu amene timatengeka ndi za chipembedzo. Koma tikutengeka za chipembedzo munjira yolakwa. We not sikutengeka za chipembedzo munjira yolondola. The church should arise. The church should arise. Because the church is part of the problem. Mumakhala ma complacent. Ndina amene mukuthandizira ufumu wa Satana kuti uzenda bwino. Which is why Jesus, when he came on earth, he caused chaos in that church. And that's what we need right now. Panoma tikufunika kuti mwina tingolowa machichi tingophwasula machichi na kungowaseka kuti izizi za uchitsiru, izi za usakwi, za usatana, izi sizi za Mulungu, musanyozese zina la Mulungu. Kuli majaji so apapaso ndikani unena kuti ma Supreme Court judges amene sapanga za corruption amene ali abwino, ma High Court judges amene sapanga za corruption amene ali abwino, kaya ku magistrate mulipo ambiri kuposa amene amapanga zoyipawa. Komano enyo yabwino mukulola bwanji oyipawa kuti azipanga dominate.
That I never understand. People will explain for you. They have tried to explain to me, no, this is why. Chan. No. My judge, you have to rise up. You have to rise up because you are, othandiza. Kuti zinto zikhala mini mpaka mukakhala chete. Silence yani uthandizira. Mene remember 2014, 2024, mene zinali pa peak. Tinakamba za salimazi. Zimazaoneka ngati kuti, people would say, hata anthu akudama bisala pa zinthu zanziwo in the name of professionalism. Exactly. Unakamba point mene have pena pake nakuona. Like kuti people pretend to be about professionalism. Hey, there's no professionalism in what you do when in your science. In fact, there is a lot of enabling where we provide enabling environment for professionalism in our science. In the legal profession, it's worse. And Hama Finyana, women have been taken advantage of, sexually exploited, and people have remained quiet. And people have kept and spoke kumbali. Kuyambira nthawi yaji na kuze kapeta. Is it kuze kapeta senior council? Even before then, but I'm talking of the time that when I was, a law student. We had these issues, all these stories. Maoya, Peter funding, funding, kuze kapeta. Amagwilira, amagwilira. These things did not stop with Kuze. These things have continued. In the law profession, in the law school, we have heard of girls that have been taken advantage of. We just hear. Yes, we can say, no, it's because we haven't given an opportunity, a space for the victims to come out. Epstein files. We have worse files in our universities than the Epstein files. By lecturers raping kids. And the saddest thing, the most painful thing for me, when I was a lecturer at the University of Malawi, the 2 years that I was allowed to be a lecturer, 2.5 years, I think, I saw kuti azimai kamena kuti maziphunzitsa achikazi ndi amene amakhala otetezera kuti azibambaja asaululidwe, azibambaja asagwidwe. I'm not diverting. I'm discussing kakacha kamene timaona zolakwika zikuchitika because kakacha kamene kakasuti zingochitika kuti tikuyopa khoti fana maina matachi Kamangila watukira kutiko Kamangila wali mantima banji. No one speaks against the judiciary. Why is it that no one wants to challenge the judiciary in their wrong things? Why is it hard for people to stand up? And I don't understand. And in the end, in the end, the world is a funny place, it's a funny place. But enough. Sidima sontika ndizinzopanda ntchito. In fact, ndimafuna kunena bankhani mene yonena kuti ine ndinophunzira bwino. I'm well educated to the point that I understand that, in fact, having mental illness, having a mental disability, having a mental impairment, or going through a mental episode is not a shameful thing. It's something that we should embrace. And when people say, I look at them, okay, because the fact that, especially lawyers, like I have lawyers have got me on all sorts of things. He's erratic. I think he's going through an episode. It's like, I'm worried about Alexious. People go to inboxes. Hey, I'm worried about this kid. He's very brilliant. And he has potential, but I'm worried about him. Get out of here. You're worried about that's what you're worried about. What is, so if just in case, sina Cynthia, Amanda, my judge was Tina ombo no kwanira. Ndina ombo no kwanira. And to be my institutions of fear, SCB, Malawi study, indima ombo no kwanira. But all these people chicken out. They're chicken out. They are, I don't understand. Since was in there, and the man described good yan. Safuna, kudu sasmenezizi, kuti zintu zikonzeke. They have been part of the problem.
these systems ngati Malawi law society imene tikumaitcha kuti Malawi lawless society ku judiciary kuja kuli ena ake opanga kuli kabungo yawo kamene amaina azipanga discipline majani the ethics and komanso Judicial Service Commission so says zasanduka momodi zithani ndi zinyasi zasanduka enabler wanyasi and then they become protectors and the hunters. They hunt alisa amene afuna kuti awutuluse zinyasi ndipo athese zimayamba nokuyambana ndi amene so it's how ironic we have turned. So makamba kunena kuti kuphunzira kwanga ndiko kokwanira to the point kunena kuti munthu akayenera kuti ndapenga nimafika kunena kuti okay let's assume kuti ndapenga kupenga kutengera malamulo tikaona United Nations Convention on the Rights of Persons with Disabilities the UNCRPD munthu akakhala kuti has mental disability, mental impairment or mental illness, it doesn't remove, they don't cease to be human being, you know, so they can act, they can think, and they can make decisions, and they're allowed to make decisions. You know, there are all sorts of protections for people with mental disability, mental illness. So let's assume ndapenga. Kutengira constitution ya Malawi, mwina unimvera bega. Muyangani zimene ndazizona, chomwe ndapenga ineyo ndafomeza. Kumano muyangani kuti zimene ndazizona kapena nzaboza. Then you should act on that because the law allows me to speak whether I'm sane or whether I'm mental illness, whether I'm mentally I haven't been put on a spectrum where my mental wellness is a challenge. Even when my mental wellness is challenging, that I need maybe drugs or I need to be given a certain therapeutic, you know, and all that. The law allows me to be heard, and the law demands you to hear me. That's the law. Okay, I'm the Constitution. We are the Disability Act. You know, and it assign a pompa mental health act pompa. Tapanga advocacy and all that. Ndikufuna kuti ndikutamba suliyeni ndikuyikire pambala mbanda mene zinthu zilili mdziko lathu ndipo mene malamulo amatitetezera koma zonsezi zimapangidwa ignore kuti ufumu wa anthu amene akubera Malawi amene akutibera chilungamo uzipitirirabe and anthu ochepa koma tonse amene tikuvulazidwa tonse amene tikukumana ndi zokhoma chifukwa choti system sikuyenda mokomera anthu onse we fold our hands, we watch. No one is going to come anywhere. There's not going to be a Messiah. Don't say it when I did zuke. Kuti kujai. Zvendu nena zizona kuti pompa tipanga plan. Chifukwa kuona wena kuti anthu impunity yawe. Agonda nkhutu. So pompa tipanga plan. Kujudisi kukoti kuja. Makoti wose. Kunzuzu kulilongwe. Tipanga mademu. Nationwide, we're closing all the courts. Soon you get my blogger move, but we are closing all the courts and you find to even DBB sibuli mafuna makota kusifuna makota konzelu MCB suli mafuna makota konzelu vana kadwa mafuna buzara dithandira kakale bwezi voice yathu zimene ko atazuka kalikale malalo sifuna makota konzelu asamnamizeni. I'm telling you from the nkatika mwazeni zen, these guys don't want the courts to be fixed. So talk if I am Malawi to ena tidzuke and tipanga organize, we are going to work excellently and titega makota menyo until achikopa achoke kumene kuja anzikamanda achoke onse obanga zonyasa achoke. The third revolution is in motion and you will not stop it. Pitizano mane na unena kuti ndifami sala ndinawa misala obenga pitirizani and tiona kumene mutathere tiona kumene mutathere and tiona kuti chitsiru ndi ndani pakati pa Malawi ndi inu amene mukubera Malawi tiona kuti ozerezeka ndi ndani pakati pa Malawi amene ali usauka amene akufuna chilungamo makoti sakuchipeza ndi inu amene mukuzikundikira china chilichonse ndipo mukufuna kuti anthu asachoke mu ng'anjo zanu mu ukapolo umene mwaopangira anthu fatu anthu ali mu ukapolo. You know, people are in alimuzinga zodabwisa zopya, you know, mvula ikagwa pang'ono dontha anthu kulephera pepa la nini anthu amasowa pepa la drama zokulira pepa kuti ayike pamwamba pa nyumba yawo kuti asanyowe. Can you imagine iwe kugona nyumba kumanyowa? Can you imagine kukhala nyumba muja kuti ugone usiku kukanika kugona
mvula ikayamba muja ndikuyimirira ufa uja ndikuubisa maubisa ufa. Zimene anthu akupanga. So tingouza naonena kunena kuti in the next coming days we're going to give a schedule yokatseka khoti la ku Blantyre principle imene katseka khoti la kujani la ku and is easy. This is easy to do. Chifukwa chonazo kuti aliyense mwa ife moyo mwathu ngati Amalawi takumana ndi nkhanza za makhoti. We have faced these issues. Ngati simu kusamala anthu aluza moyo, anthu aluza katundu wawo, makamaka makhoti. Makamaka chimene chili chikundilemera kwambiri ndichonena zoti anthu amene amapeza kuti awomberedwa ndi apolisi, anthu amene amapeza amakhala anthu onena kuti palibe amene azakumbukire. So I've been trying since 2024 to avoid telling people let's go on the street, because there were a lot of groups that came up and said Kamangila tango tuzani programu tipite pa street. But since I was in UMSU, since I was in University of Malawi Student Leadership, you can go back and ask the chancellor then, the vice chancellor then, you can ask Madan Malunga. I've been a person who believes in proactive leadership. Proactive leadership prevents us from being reactive, and because reactive leadership causes a lot of chaos. So my point is now, demo and 2 years ago, but we are saying no, don't do demonstrations. We want to get these things done. But then demonstrations become the last resort, and that's what's gonna happen. Mademoa, achitika, ngati. But I was how you know mutoke kumene koko. For panopa ma process, a president sakupanga, zimene akuyenda kupanga. Amalawi society akupanga ukambembere wawo. If by now, information imene ndaitulusa about nyasi zamanda Manda ndi maloya. Malawi society was supposed to run with it to say this, and because they can't run with it because they were hiding that information. Ibisa information, nyasi zijama zibisa. Do you know when I information imene jayo? Ineyo, okay, then ndikuze ntinsisa Malawi. Ndikuze ntinsisa kunena bi. Ati ola kunena kuti mwapenga koma mukunena chilungamo. I mean, it's meant when it's bank a shake, you know. I'm well educated. I'm so educated that I understand kuti kupenga I'm losing kupenga in the loose sense. Si chinthu chotu usichita nacho manyazi, you know. Kukhala ndi mental illness, kukhala ndi mental disability or mental impairment, ndi chimozimozi ndi matenda. Ngati mene alili matenda aezi, ngati mene alili matenda amalungo, ngati alili matenda a TB, muganize kuti matenda amene ndatchulawa ndi matenda amubongo amene ali opsa kwambiri ndatiwo. You know, so you need to end the symptom kuganizira pankhani ya, you know, matenda a mental, you know, amubongo, maganizide. Kuti si odi muzikhala tizikhala stigma kumene zinawo manyazi ngati mene anthu amafuna tizikhalira, and zimene zimachitika mwina maiko osauka koma maiko olemera ngati kumene ena fetali ngako sakhala ndi stigma yote. They care for people with mental illness, they listen to people with mental disability, they provide for them, they don't just look at them kuwapanga punish kapena kuwamanga ngati mene timapangira ife muzoterozo. The third revolution tunena kuti nyasi za kujudiciary pano basi kuswasa kuti chita sopanga describe koma ningopanga noni kunena kuti in the next coming days I'll be revealing more data on the judiciary, more data on ajina chikopa, I'll just choose one person or mina awile what tengana na amene koma that will be for purposes of kuti antajasanami unawali bali information ugani ifa information amakhala inayo amaibisa, they hide the information. Maumboni amakhabo, ma systems amakhala ndi maumboni. Ku police kuli maumboni. Ku financial intelligence agency FIA kuli maumboni. Ku SB kuli maumboni. Okuza majaji amene ali maloya amene wawo koma amazikhalira. Chifukwa amakhala ndi anthu pena pali posi. That's why even panopa kubwera ineyo ku mlandu wanga pa 5 March sindili certain. Chifukwa chinazo kuti system amakhala kuti they are connected, and they've been ruling me. They've been trying to invite me. Ngati ngati on the ground. Mukaona
tianthu tolipidwa tomwe timayankhula ma press briefing tina timanya background zimalimbika wedi ya background ma social media platforms and my lawyer umayankhula fauli behind the screen because they are frustrated panoba kukanika kuti andipesa bwanji, so they want me to be in their hands. I will only come shooting. I'm afraid this is the world of Amalawi. That's my country. The Tibolango. Come on, they are counting to the sure. They can go on the Mbola, Singapore, Singapangezo Pusang at his means. Singapangezo Pusang at his fan is deceive. They're stupid. They'll stop at nothing. For Panoba Penny African, go down the don't say the rules. Or else, I'm going to titani do, and post that. Okay, that's what they were trying to do. They've been trying to be done with me because they see what Kamangila. No one else will be coming because Timaziwa corruption is corruption is ruthless. Because I'm in my lectures. I say corruption is ruthless. They finish you off. In the one San Maliz. Sangani Maliz guy. You give credit to these people you give too much credit to these people. They are stupidly scared people. They are people with so much fear because they are doing wrong things. And I mean, I'm a can't hamanta. Kumama basa mpamvu wa mali megeza. Aina frank mbeta ifita kanao. Akubanga zao zajisawa. Tima nzima mina mabangira bev. You know, and for sewa many tukwa chulawa ajina jikoba. We have been interacted with them. Tukwa nzima mina makalila. They are very scared at anything. Nipo ama esesa kuti aonese pati yao imene inumazozo dizili pamaso. Why are we scared of evil people? You know, why are we scared of akambirembera menyo? Ndakamba kwambiri za makoti. Ndibwere kwa malwe. Tadusa list akuti kwa magoba. You know, anwena ndo opusa kuti kumaso mitu yao ndiyo uma kuti olota kukodea Jordan sa mpetsa zinthu. Mitu mmondo munaza za mamina so much kuti even kuwapopa singakwanisi. Pakakhala kusiyana ndi pakati pa kuopa ndi being cautious, being careful. Okay? Being brave doesn't mean you should be stupid. And this is what even Jesus taught us when he goes for the 40 days, which is the period we are in. Satana akumuyesa ndipo akumtenga mkamkweza pamwamba pachani pa building. Ndikumuza unati iwe. Mesa ndio mwana wangu talumpha mungaza tu manjero ake ndipo azakuwankha. Ndipo sazalola kuti even kaphazi okachala kapaphazi yawo kavulale. Ambesa nati usayese ambuye mulungu wako. You know, you shouldn't. Being brave doesn't necessarily mean you don't get paid. You just check up a question. I'm brave. No. So Palibe was over. It's just like there's no even need to explain. You know, for Muthodi anize look no bino mutake kugwira ntchito. You know, Muthodi now and one's amaganiza. You don't have to be brilliant. You know, just ngoganiza bangono. Ngoka average. You know, average. So ngakhayo kuti kudaba kuti fanyani Kamangila akupanga akutenga caution. I have to be cautious. You know. I have to be cautious. Tinabanga release report. Imene machela Chambers report. Report imene hii inaonesa mene maloya amapangira chiwembu chilungamo. Mene amachigwirira chilungamo kuchani kuliyongwe. Kuna chuda mene ko mu report imene ajina Emmanuel Teo. Kuti mwaona Emmanuel Teo mu society amatekidwa kuti achilungamo, you know. Kuma ripoti inaonesa nina kuti mkuluyi amapanga zosalongosoka ndi andani Amanda again Amanda munachula ndithu a gift nankoni amene panopa mukaona ndiwo yankhulira achakwera ndi munthu onaka campaign muja andi ndevu zake za imvi sisi yake la imvi umaona ngati munthu wa serious koma ndithu chigawenga ndithu chimunthu chakuba and gift yanimi yambiri gift nankoni. Of course kuti gift kadundu sona yeso mbavaso kachinyamata kamunthu kachinyamata koma kambava ngatawo kukuba what am I driving at? And coming out umbonimene watuluka kuma they're walking freely, you know, they're actually maybe making fun of the situation even. Komano akangokhala munthu osauka simene kumayipira simene mmamugendera simene mmampangira mukumbukira azimayi uja amene anamenya mwana ana nganzira kuti ankamzuza mpacha maso somachita kuyiwa panali
poko nzimaya amene anapeza mwana ompeza ankakhani mwana ompeza I think kumachinjiri anapeza kuti amadani amamuzusa mwana uja mpaka na pamene anapeza kuti amangidwa amayi aja anthu amene kuti amusapase belo iye amayi amene nazo ino munthu asandi ofoka ndi belo nkhani yonena kuti nkhani yoyendesede mpana amayi ajione kunkulu where is that issue kuti nkhani imene jeli pali ndiye mukumbukira bwino nkhani imene jayo idachitika anthu anawukira mupasa belo 2 mina 2 weeks later munthu wachuma anazamangidwa anthu pasi ndi belo Amalawi anyway ndikamba za maloya amene atuluka mukaundula achina wapona kita ndi anthu onena kuti mpaka na pano pabe akamayenda mu street lero ndala Friday ino basazipita mowa basi aguli anthu mu anthu kwazungulira kumaopa anthu basi kumapembeza kumanyambita mapazi aina idiga kachere mbava za street like anthu akhala kupanga red anda idiga kachere na anthu onati da ruthless kuba kwake sudamaba kuti pamene pali zambiri kuti achingoba kufa pali zambiri unapeza po 1 kwacha amambera munthu amene ndi 1 kwacha iwo tali ndi 2 billion koma ampeza munthu ndi 1 kwacha amambera be munthu ngati ampeza munthu kuti andikuthekera kuti amambera they are that ruthless ndi anthu kuti ndi anthu oyipa they anasanduka basi andi chiwanda china chake kuti mwina muchilankho chomva mwa koma si tisanamana mzezi ziwanda ibe iyo ndi chiwandacho suri mulina iyo ndi chiwandacho anthu amene amakhala choncho mtundu wa anthu amene umboni watuka poyera Malawi society is not pushing any process ya disciplinary committee usakunamize nabo they are not pushing because they have been part of hiding so anthu amene ali ndi ma positions of influence amakhala kuti akuziwana madete awo so amangoza yano kuti ndi zinthu zanu so nkhani zimangozizira ifeyo tiuza njira zathu zimene anthu amene wawa they will be accountable even if Malawi society si kufuna kuwapanga anthu kuwatenga account because there is a clear report and you see the media the media Nation, MBC, Daily Times, Achanchani, Zodiac, they remain quiet because they are part of the system and they are mozi. They amango lemba ma stories amene they can manage. Kuma zizonali isn't this that out of hand they can't manage. They are preventing from being published. They are not publishing. They don't. Chikabanda kukhala ndi platform ngati Facebook imene anthu mukumafika apo kumva direct zonse bwino maumbo nonse kuonesani you know timakuonesani kalata iyi tinakuonesani kalata imene analemba afia yeah india imene analemba Chief Justice kwa yankha afia chizindikiro chawo ndimechita apa analembera Chief Justice pa 24 April 2024 kwauza zomwe zauchigananga zimene amanda anapanga Chief Justice anakhala zio osayankha kina kalikonse pa 26 April ndoti pamene pa 22 days later 3 weeks later Amalawi Society analembera Chief Justice muna analandira kalata kuchoka kwa National Intelligence Agency kunena za zimene amanda anapanga zauchigawenga bwanji Chief Justice tu anazayankha mochedwa kwambiri kuzayankha mochedwa komanso kuzayankha zonyazisa zija chilongosola bwino njira zinazo zoti muyendese mpaka na panopa they have not acted the Chief Justice so maumboni alipo okwanira kulima mafailo pa desk baineyo pali mafailo ajikopa mpwi pali ngati ndimakhala ndi nthawi yochepa yoti nditambasule zinthu komani sitilipaphuma chifukwa maumbonena ndikuti tikuyenera tiasule achikopa timakamba kuti nkhani ya finance bank inali nkhani yawo ifaini pa desk bank kesi imene janandipeza 2024 koma amene mandipeza kesi imene jali 2024 zokhuza achikopa. It wasn't only that case imene nandipeza panali kesi ya Transglobe yomwe achikopa samapanga so zachisawawa zawo za katangale
za upandu zimene samafuna sokurani kutapa mu ndalama kufuna kusokoneza zinthu ndi munthu wosokoneza basi ndi chigawenga. Nkhani ya Maxwell na Mata inayita tipeza pa desk mene achikopa analandira ndalama 35 million ndazi nzawo ndipo chigawo chimene chanalemba naye Africa Sambala komano amene anakayipanga file pa court anali Goba Chipeta. Achikopa chimene anapanga ndingopanga edit basi ndikudusa chigawo chichi koma ndalama atadyeratu. So mwachidwe pali mafile ambirimbiri mawali kamene siku ina ndiphulisa bomba lina lake lokhuza achikopa nkhani imene apano amene akhala amangidwa kale abamba amene ajawa amene akufera mundende kukakhala mundende moyo wawo onse. Ine simakhulupirira za death penalty koma ndakhala ndimakhulupirira death penalty. Those are people to execute, but even for my worst enemy I don't support the death penalty, even for the worst enemy of the country. In fact achikopa si enemy yanga mwina simambesa ine ndi achikopa mwina so ananda abwaso ndikuyankhula zimezi kumana nene ndi jamadu mwana amene uja fa achikopa ine kumana nawo timachira abraza ananda abraza abraza amwene moyo ndopya manjoka soweta njoka imene taiweta ndipo yasanduka chinsato ndipo chamira I don't know, but we fendife ana Abraham titana nazo zimezi palibe nkhondo mesi ngathani nazo mu judiciary. Muli umve umeneyo muli go professionals now maloya muli umve umeneyo musemu umve umeneyo uchitika mu judiciary. A Judicial Service Commission kumasa ethics sanjani saba ngapo kanthu amangoziyang'ana. In fact so mwina sameneso amayang'anira amene akusogolera mabunga amene amayenera kubwesa sanite mu judiciary amakhalaso patsogolo ngati amadisi adingiswayo madisi ndi amene amayang'anira kuti anthu azikhala bwanji ku judiciary nkhani ya ethics, which is ironic because iwo munthu judge opanga katabira judge wokuba waba kuzuzu kuwazuza mioyo ya anthu azuza anthu ambirimbiri akhala bwanji oyang'anira chikhalibe cha majaji mene majaji. So that's what it is. The system has been captured by the West amongst us. The criminals amongst us are now the ones that are leading these systems. Kukabira ku judicial ku Malawi law society now, ku Malawi lawless society, you see systematically the serious people that are supposed to be disciplined sub disciplinary. So they have captured the system in that you for years, but they have never disciplined, not even 6 months, not even they control the disciplinary processes. Pano bande palwa chinambolo kuti wina lesa angompasa chilango choti iwe pita basi tikuchosa anangopanga recommendation imeneyo akakauti the owner of attorney general itenga so palima layers ambirimbiri Bible kamena kusokoneza kuti nkhani chaisaende munthu yakapama lola chakapama imayambira pamene pa complaint akapanga complaint Malawi society kuti anthu amayakhala mwina aisa kupanga influence the CEO ndi president zikakanika pamene paja kuti spinner kujayangana kuti kuli ndani aisa kupanga community zikakanika pamene paja akachusa recommendation yabira kwa attorney general ngati attorney general sala anzawo komanso ngati sangala pange bribe ndi kuti nkhani jema kafioja pamene amafikana kukapanga za ku court. So palimalia zambi mbia mini lawyers. I saw when you look Malawi society see kutusa list. I would want to demand public. Malawi society should make public the list of lawyers that have been disciplined for the last 10 years. Mkhani zage, chimena lawyer, result yage, and where we are. And this is totally fair and to tindufu okandi information meaning over the last 15 years. I do say list ya mimi agree and show ya ngata disciplinary kuti tina Kamangila anaba 10,000 kwa client tina uzata abwezi 10,000 ndi kuwapanga oni kuti mukasapa ngaso tupanga tina tenga abambo chintoji anaba 50,000 tina uzati 50,000 abwezi kumaso akhali 6 months asa kupanga practice law. We need to see all those things. We need that. Why is this important? Njira kwa meeting abanga break how systematically as we speak Malawi society kulibeko a disciplinary process proper so called yomwe iliko
or treating people equally. In the process, you know, chooses. Sacrificial lamb, blah blah. For different types of times, the process is driven by different motivations, and the enablers of the system, but also the implementers of that process, the people that are managing, who gets what, also change depending on the interest of the time. So kuli chaos, you know, disciplinary process, it also needs to be disciplined. So that's why the danger comes with disciplinary committee. Kamera disciplinary process has to be also disciplinary. So if we ndebudism kali na mboloji. So bali maloya ngabo, I mean, ata unika mbonera wona na watu wena da Jose asakaiso maloya. Kuma kabe maloya banova, maloya makoti chifua injunction. So injunction is happening not out of justice all the times. Many times it's also because of the capacity of these lawyers to collude. So, the syndicate, kuli kateo yet, kuli ma judges that are connive and the Amazwana in the club, it's a club, and they support each other. Kuli ma club, kuli club ya lawyers, Mbava and Amazwana. Kwaji smoke, they are there for each other. You know, if a lawyer made it straight, my judge made it straight. Can't we make this unit as well, where we are fighting to rise up and fight? Tizika to shame them, bring out the information, waste an information. You must use to is it lemba judgment to maka busy kamba za lawyer my judgment instead of makamba za judge anzana mina kupanga zinzununga akuibisa mbili ya judicial maso amina kusakaza chikubiro chimene anthu amene okhala chikoma court out haloy if you in this sacred duty, you know, in this sacred duty to fight royalty in society is very important, such that ngati tikukhala medu kukhalira society that we can make and break Malawi. We always have that power. And look, this is an opportunity. This is a privilege that God gave lawyers in any country. They can make and break the society, because any system you must operate with the law, and you need to have lawyers. Blah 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 blah. Kuma vitu wake different BMP. President wa Amalawi, Arthur Peter Mutharika, Professor Arthur Peter Mutharika. And fair enough, when we come to ask you something, we are not asking you for ourselves. We are asking you for Anthovutika Amalawi. And zinzinezi tikambe mpanga kwa mpena Anthovutika. Mukachita president, mubambana ndi nomweso. Mubambana ndi nomweso. Anthomwe asamene yakuti nena ife yakufuna kuti finya afya unyaka amene chamsamvele. They'll be the ones to use these victories that we have given you or we have contributed to, and give you all the glory to say, ABM this, ABM that. You know, they'll turn around. They are not loyal. These people, and the Buddha they are not loyal. You know, they are not loyal. They're not principle. They don't stand on principle. The fact that chocolate and go on, kumutira show, munina zambi, you know. Zana lomwe muddy president in the way, woman in the way, manina would. That's what it is. So, Mr. President, I just say I'm better. For many reasons, including issue MRA, Mulando Mineral, even his involvement in Kania Ameli's hotel. It's already enough for you to fire him. I just say I'm better. It's nothing personal. It's on principle. I just saying a damn blast. I just saying, I get Budali a gangata. I just saying a so now I will name Mandu Ken Manda. So Mandu Angada is very, very critical with this movement, with this how this thing moves, how this war has been moving. Amanda Mina Kadenga injunction imene jayo kapena nkayamba mlandu me just mafuna apange mlandu koma mafuna andipange stop from speaking, having an interview or my interview being aired on Zodiac. So that's why they took, but the injunction you want to see apange cover preventing Zodiac from airing out that interview can never survive air na banga ndi Philip business, and I think Philip business it's a high time we do another interview. But the muna nena 2 years ago kuti mundu wanga ndaika banjani ndofuna ndikufusa kuti ndemuru uzukenda banji banjani baja. Kodi ma stima sakulusa
I feel business. It's high time when we have the interview. Hey, when people feel so much power, no one that challenges them. And then when somebody challenges them, it kills them. It's not pretty one bit and another they got sick because we challenge them. We say, no, but they put you full up. We are within our rights and this justifies me. So Nanina Zasalima Sugar Company. Menezina Ambida. I know that. More than a judicial service commission. I could only as into enda bansi. Kumele ujoka choledwa zigawenga also nigga will process wenda banji no accountability and my journalists saba ngasofulo. Na go kesi tegwenda zabida kulongwe kwandeza. Kani ubisa kwanzi kwandeza inuma kwa tandeza kubanga ndi fandeza nda corruption kwambiri andeza ndigawenga andeza ndazi pupu. Pesa na banga mlando liyani kani sabwele kublanta. My principles are on there. In Mubanga is banji. Can't zilaso. See, many epe mwana loa. Muga onankani mena jitika ku parliament. Yokuza filling station. Imakunza kangada. Imene again manda ndi maloya ya Nedga kajeli. Amafuna kumpanga defraud muntu. You know, it was through company yaji na kangada. Ndi kangada. So many other one they feel powerful. Because my gangsters announced timalize no Kamangila. That's when you can either na ambassador. Kuma sama zizo kulifika asungira mipeni odani. You know, so they feel powerful. So when this cobweb of Ken Manda, Gangat, aina wapona kita, aina gobage beta, ndi ena onse zigawenga zo says, including and how many maloya ena gamina maonega jani, ngati kuti ndi angwiro. Kuti sabanga corruption kumanda anthu okubandi wonda fiti anthu amene wawo nachula kale sindachula sindifuna kupanga waste time with them anthu oyipa kwambiri fa amapanga pretend aina wapona cha timaziwa achina lusungu gondo timaziwa chanchani they had this get it's not good but they don't pretend about it. They are not pretending about it. They try of course to pretend they are not good at it anyway kubano zigawenga zomwe zimakhala njoka loses zizopsha kwambiri. Chome munga ziwe nchonina kuti agangata, Ken Manda, anauza na unina kuti jani, unina kuti apa ni nthawi yoti titani ndi Kamangila. Nthawi yathu yakwana. Fana uja, tamusekera kwambiri, anofuna ndipange ngati example. Koma sakuziwa kuti I'm their end. They can finish me when they know they are finishing themselves. Una njoka ikuzimeza. Ikuyambira kunchira umazimeza choncho. That's what again Manda kupanga. They are swallowing themselves. And that's why impunity. You know, when I say legal professionals, shameless impunity, how similarly role things are banned with Ken Manda abweliraso ali ku court on what basis? And akaso abwana aku high court ku criminal division and criminal division panoba it's at the heart because anthu amene anaba ndalama boma labida akuyamba kumangidwa or kumangidwa, which means drama is kupanga exchange hands, and who is at the head where the division where money is exchange hands. So the Chief Justice Kamangila apitirirabe zomwe amapanga style imene amapanga kuti munthu akafufuzidwa amamutenga ngomukweza anamukweza kukombisa commercial makana commercial court ku Blantyre nthawi imeneyi pano amukwezaso titamfufuza tampezera zinyasi zoti no punishment nothing zero akumwika kukhala upanga uyang'anira criminal division yako. And that's why you ask me, Malawi society kutiko, why do you think Malawi society hasn't said anything? They know what's going on. But they are toothless because they are enablers of the evil, of the injustice. They are enablers of these criminals. I want to conclude by bringing out is this zalegedwa nthawi yaita. Is this maina kutested 10 years ago. So panopa sitingatope pamene tafika panopa sitingatope kuna kuti talimba panopa ndipona kuti tikuina kuti pange china chonse chothekera ka kumwe kukesa magazi athu tikesa magazi athu kuma judiciary chapa. We clean it. Whether we have to clean the judiciary with our blood, we're going to do that. Watch out for the next course of action, for your impunity, for your open defiance to the will of the people. The will of the people is to have a just
judiciary, a just legal profession, a professional legal profession. Because right now, the professional in the legal profession is missing. We have lost professionalism in the legal profession. There is no, where is the professional in the legal profession? That's the question we are asking. And so the people are tired. They are taking matters to their own hands. Again, if you think this is bluffing, watch out. If this is bluffing, I wish, Mr. President, you can do your job to avoid such a way on street, because this organizer, it's not a good look, Ghana. It's not a good look. You know, it's only with a pen. Why do you need us to We don't want your time in your APM. You know, you're a democratic president. You're very understanding. 2020, 2019, because you're following the law and you must study more. That's very important. And if you feel I'm street, so the winner is because in Wafusatu, you not go to work. But we don't want to do that. Just do the things. Think of just fire people, just bring the law, the proper law, just empower Parliamentary Legal Affairs Committee and the Nankuni. Give Nankuni should resign from a Legal Affairs Committee. Sangakari David Pamene Pali report, damning report about what he was doing. Everyone, I mention name Jangarandi position, Kuma body, they have to step down. You know, we should, even if we are not a law-abiding nation, we should at least pretend to be one by doing some things right. Amalawi. Osa silana zintuzi. Leadership. My leadership is good mind. Tindima community leaders. Panowa muyambie tu kupanga jani, kukumana. And we're going to organize through you, ika independent. Sudi, ndalama zichokera kwina wake. Mubanga sosi ndalama. Kukomite kwanuko. And zintuzina nzosafunika ndalama. You just need to be present there. And kungo yamba kuimba nyimbo basi. Hachoke, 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 hachoke. Do you need money and good muimbe jonchu? My community leaders. You don't need that. So we organize. Kukudi mbage. Hoe, hoe, hoe. Ha, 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 ha. Judiciary. Osa mazipopa. Hey. Bangono. Katemo kaenda. Pasala bangono. Katemo kaenda. Bangono. Katemo kaenda. Pasala bangono. Oh, bangono. Katemo kaenda. Pasala bangono. Katemo kaenda. Bangono. Katemo kaenda. Pasala bangono. Kuti muimbe kunena kuti. Abolisi ndabale atu. Zakamuzu banda. Sintu zonse zakabuzu banda. Uniformu yakamuzu banda. Jombo yakamuzu banda. Chipewa yakamuzu banda. Bele zonse zimene zakamuzu banda. Nyimbo zamademo tiphunzisana pompano. Ndipo makomile leaders muzitenga nyimbo pa Facebook. Tizita kunena utaya kuti tipanga mapla. We organize my t-shirt abwera. And in ndalama Mungu provide money. Adisi ndalama tunena kuti, you know, notice it, DC. We know how to do that. And we have a lot of people that want the country to change. And how many people want to do actually sinte ndambili kusiyana ndi anthu amene akufuna kunena kuti zinthu zipitire kuonongeka. Ndife ambiri amene tikufuna kuti chilungamo chizenda ngati madzi kuposa anthu amene akufuna kunena kuti azingodya iwo basi. Zinthu zingangomera iwo. Malawi ndife anthu ambiri kuposa maloya. You know, maloya ndio chewa kwambiri. Kumalawi ndife anthu ambiri Amalawi wamba anthu wamba amene tikufuna chilungamo ndio chuka kuposa ma judicial officers. So if we say we are going to take things in our own hands, ndipo Chief Justice start kusa okata duduluza ma office mene a David yao ma judge wose okuba tikududuluzana. Ignore our call at your own peril. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Lord Almighty Father, we thank you for the gift of anger. We pray that you make us angry enough to act and search for justice. May you make everyone angry to the extent where we rise, where we can't even sit down, where we can't even eat, even we can't enjoy our sleep, so that until we fix our systems to benefit the weakest among us, to be a system that is just, may we not
may we be sleepless, may we be restless until we do something about justice, until we fight for our nation, until we save Malawi for the betterment of all. We pray for our president. May you give him good life, good health. May you protect our leaders. May you awaken the nation to fight for justice. We pray all this through Christ our Lord, who lives and reigns with you, one God, forever and ever. Amen. So, kuyankhula kwathu sinachiusenkanganidiwa takhala more action-oriented approach. And I think that's how we're going to be proceeding going forward, because we are seeing kuti I don't know who President Peter Mutharika ali busy ndi chani, koma akuonera kuti palibe chilichonse chikuchitika. So I think if according to section 12, the power is many amalamulira APM ndanda imene aliyesa amene ali public office ndizobwereka ndi zathu. Ndetena kuti tingoonesa kuti titeze mphamvu zathuzo, ndifaito nena kuti in the next weeks to come tiuzana kuti next action point ndi chani pamene anthu akupanga akuti pass of middle finger akuti ndemudani kind of attitude ndetifunika kuti aonese kuti titani.